Jooni, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, laawi men ɗin udditike. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, ko lutti kon kadi ka leydi men, yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓuttinan en ɓuri ni. Moodi, en weltanike ɗe arme men holluɓe ngorugo, wonkil waraaka, ƴiiƴan hibbaaka, miskiina waraaka, magasin fusaaka, suudu bonnaaka. Alhamdulillahi rabbil alamin. En yetti Allah. En yetti Allah, en yetti Allah. Awa miɗo anndi wiinooɓe ko jalunke ɓen fof, miɗo anndi ɓe wontay bari e so, inchallah. Hannde men jalay, hannde men jalay, men towna koyɗe menen kadi. Hannde, c'est notre jour, on est fier. Hannde, c'est notre jour. Jour men on hewti. Ñallal ko woɗɗungal woodi, ngal hewtata alaa. Awa dey, menen kadi hannde men jalay, men towna koyɗe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Miɗo anndi wiinooɓe ko jalunke ɓe, miɗo anndi ɓe fof maɓɓe ɓe wattay bari e so. Inchallah. Moodi, en yetti Allah. Vive l'armée guinéenne. Vive la force. La force armée guinéenne. Vraiment, on vous remercie. On yaltini ɓiɗɗo Guinée e situation dure, e crise, e piiji ɗi tawata Guinéenjo hay gooto sikkaano nde ñalaande ɗo hewtay. Cuuɗi yimɓe no fuseede, yimɓe no wareede, magasinji no jatteede, terenji no jaɓeede, yimɓe ɓen no holleede affaire dictature, no holleede affaire racisme, no holleede affaire ethnie. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala ɓe arɓe ɗo, yo Allahu lanɗo on waɗu ɓe, ɓe yi'a goonga, ɓe jaɓa goonga on, ɓe jonnita Alaji Sellu jullere nde. Guinée wona meilleur pays du monde. Hara Guinée kala aroo waɗay visa pour rentrer en Guinée. Avec notre président El Hadj Cellou Dalein. Barakallahu fikum.